Ah, main ang, Bon. Main kekinian. Ada. Iko main-main anak-anak sekolah kini mah. Cubo. Amak main eh. Kuah. Ba nak main lah. Baa caro dah? Caro murahnyo. Pitih doh. Pitih, pitih. Pitih mungkin ado pitih. Kuah. Ndak ado lain dari tu lai doh. Den ndak manyalang pitih ka ang kamari ngah. Pitih yang sadang ndak ado kini deh. Ado ang pitih 10.000, 10.000 ah. Ambo ka konter. Ang kecek urang konter tu, aden isi saldo ya, yang mode-mode rabun tu ya. Ah, ko nyo aja nah. Tu ah, baliak mari liak. Bia lalu. Pitih nyo iko nyo. Ah, salang se pitih ka siang salang lu. Ambo utang ke. Tu japuik ka bank ke, japuik ka ATM ke, bisa nah. Kecek urang tu gitu. Iyo, kecek urang tu. Isi dana. Den nak main yang mode rabun tu, ayo, ah. Isi iko nak, iko baliak mari liak. Ko diajai ko cepat. Dapek pitih. Ni pai lah, dapek pitih, ko pitih kalua di ujuang ko, ko ado lubang pancas, kalua pitih ko. Murah, 5.000 bisa 5 juta. Tu serius ang tu, Bon? Serius, pai lah lu. Main konter lu ah. Ha, tu ah, nampak lah, tu ah. Ndak, ngon jawek ang lah. Ha. Ha, tu ah. Undi, eh. Pai. Pak. Ha, ado. Bisa isi dana, Pak. Ai, bisa, kai ma tergak. Itu nomor Pak, ah. 08. 19. 29. 39. Nah, itu duo kali. Lai ndak salah tu, ko, atau apo tampek nan lain ko? Ndak, itu nah. Bara tadi? 5.000, Pak. Nyo kalau 5.000, pulsanyo 2.000 nyo, adminnyo 3.000 mah. Hah? Itu pulsanyo 2.000, 3.000 adminnyo. Tu banyak lah dapek apak pado den lai. Memang itu aturannyo. Tapi kalau 1.000 dah masuakan? Ah, adminnyo 2.000. Jadi 3.000 bawa 3.000 pitih. Pitih bara? 5.000 tu nyo. Ah, 2.000 pulsa, 3.000 admin. Dia paham? Iyolah, masuaklah. Ha, dia. Eh, 2.000 ni dapek lai. Yo. Yo. Ah. Lah. Iyolah, Pak. Masuaklah, Pak, lai. Lah, caliak situ. Lah bakirim tu mah. Hah? Wah, lupo ambo, sorry. Masih, ha, kuah. Tunggu deh, yo. Lah, lah, masuak nah, caliak lah. Wah, kok 2.000 masuak yo, Mak? Iyo, pulsanyo memang 2.000, adminnyo 3.000. Kan pitih sinan kan 5.000 ambo tarimo, kuah. Iyo, masuak dana 5.000, Pak. Iyo lah. Kok pitih 5.000? Batua ko, ha. Ibo di siko bako 2.000 se lai. 3.000 lai ma nyo, kama pai nyo tu, ah? Admin, nyo pakai admin ko, ndak amuah masuak siak pere tu. Ndak, admin ko sia, bako bagiah lai nyo 3.000 admin ko? Admin ko memang itu aturannyo, urang manggaleh jo operator. Admin ko anak sia kah? Bako inyo lah dapek 3.000? Ndak anak sia doh, admin ko peraturan caro tata cara transaksi. Dia mangarti? Itu cak den nak admin namo den dai. Gigit urang taruih. Indak jo mangarati. Nan mukasuiknyo pambayaran tu ado aturannyo. Lai jaleh indak bayia-bayia bitu se doh. Ha, tanyo ka si Rabun. Nyo rajo, nyo acok siko mah. Dia tahu si Rabun. Ha, rajin nyo kamari maisi dana mah. Acok lo nyo manang lai. Ya. Acok lo nyo tarik kamari mah. Cubolah lo nan 2.000 tu. Iyo, iyolah. Ceng ka si admin tu ko. Yo. Indak rela den 3.000 ni nyo ambiak si admin. Ah, beko batambah, nah, cubolah. Lah. Nah. Bun, ha. Wah. Wah, lah den isi tadi, yang. Ya. Den isi tadi ka nyo 5.000. Ha. Tibo di HP den 2.000 se lai. Oh, iyo, biaso lah tu. Ndak, untuak si admin 3.000 keceknyo. Oh iyo, si admin tu nyo paralu nah. Urang misi ni nah. Si admin. Pokok banyak lah nyo dapek dari den lai. Yo, tapi yang maisi di situ, tu babayia nyo. Yo, bayia tu, den bayia nyo untuak si admin. Mai, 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 mai. Di bara? 2.000 dapek dah lai nyo. Ah, wah. Ah, lah. Pak, ko model ko caronyo. Ah. Ah. Ah, sulam. Ah, sukses kan? Tu. Ah. Ah, putar lai. Tu a karajo den? Yo, antakan tu ah. Urang antakan sajo. Ado 10, ado 20, cek ado antakan tu, tu tunggu se lai. Tu. Yo. Yo, ko ndak galak manangih nyo ko mah. Caliak lah anu urang anu ko ah. Ha, ha, manakua situ se caliak ah. Kan. Jan takajuik nyo ado patuih no. Ado galodo no. Kok ndak bisa sajo lah, sakali sen tatakan yo, tu nak nyo kirim se pesan yang ah. Acek nyo kah? Caliak. Eh, pi 2.000 tadi yo, 2.000 tu sakali takan yo. Eh, siliak, siliak. 2.000 tu sakali takan yo. Ah. Den pitih ndak ado doh, den. Salah pitih. Pitih dolar, bah, dolar. Salah pitih dolar. Dolar banyak, eh, dolar nyo malatuih tang, 10 juta dolar. Dolar? Yo. Salah pitih dolar lah. Banyak. Caliak lah, kan lah putiah abuak ni tu. Yo. 10 juta, 10 juta. Caliak rumah lah. Tak pegang cek deh. Dolar, dolar. Yang caliaknyo lu. Ah, lobi sajo. Ha, nampak, ha. Ha. Murah si pitih, Bon. Eh, si pitih ni pi murah. Ambiak dolar, dolar. Yo, turuik dolar tu. Lah. Lah. Oh, ang Odes. Iyo. Lamo ndak mari, ang kama ilang salamo ko? Den pai marantau. Oh, pai marantau. Masuak, masuak lah. Ah, carito ni, Kak. Apo? Duduak lah lu, kiro urang jauah, kiro nampak den mah. Tapi nak basuah ni duduak tadi. Salang pitih ang lah. Oh, jadi tujuan ang kamari pai nyalang pitih nyo. Ciek a pitih lai. Yo dah, tadi den sobok jo Rabun tadi. Masuak pitih ka HP-nyo. Kalua lah pitih liak ang. Tu ka den cubo lah dulu liak. Nyo keceknyo duo kali ang masuak tu namuah den nah, ceknyo. Main slot nyo nah. Hah? Itu judi nyo, main slot nyo nah. Nak main tulang nyo lai. Tapi murah tadi pitih sinan nyo, cek. Duduak se Rabun tadi tu. Nak ngulang-ulang paluah nyo dia. Ah, bara kan salang bara. Nyo kalau sakian banyak, isi ko banyak lah dapek ko nah. Kan tu salang tiang lah sajuta tu lah. Sajuta lah salang pitih den. Suana e mah. Lai murah nyalang kan. Tapi den beko ragu den ko, baa caro ang ka mamulang pitih den tu ah. Apo lai pitih tu ka ang guno untuak main itu ah. Dak tambah bodoh nyo ko deh. Yang lai main itu dulu. Dulu nyo main tu, kini ndak ado. Kini lah fokus main tu usaho den lai. Wah, nampak dah pajo den ko. Ujuang-ujuang gilo nyo lai. Lah nyo agiah modal jo urang gaek dulu, lah abih lah. Kini ka salang-salang iduik lai. Ndak tambah caia nyo ko deh. Kali kini. Ah, rancak ambiak sabik mah. Pai nyo ambiak rumpuk. Tu ang jua rumpuk tu ah. Jaleh pitih. Pado ka main itu ang ah. Ujuang-ujuang ko ah, ang tautang, ang stres nyo ko gai. Ujuang-ujuang tu lalak sorang sang di jalan ko lai. Nyalang pitih murah eh. Den mancari payah nah. Tu ang salang-salang sang kini. Kali kini ya. Kali kini yo. Bu bini baliak sudah lah. Bini baru ang suruah den, tapi nyalang pitih dek kamu. Suruah den bini baru. Yo lah lamo nak nangang bini baru ang cubo dulu. Kan tahibur ado tu murah den ka manyalang tu. Yang salang tu deh. Cubo lu bini baru tu eh. Tu ma bini baru tu nang eh. Tu baruak jatuah dari ateh batang karambia, kito bunyi ka, sasak ang wak. Ya. Dulu ndak ketu mi goreng dulu. Dulu tapi sehat baru ya. Kini sanuak baru ya. Kini ni lah. Sehat. Ndak kau umbuk-umbuk dan uruk-uruk dulu. Lah, asal tahu lah. Kok kau untuak itu pitih dang, yu ndak ka den salang deh. Barakah lah sampai nan lain. Labiah bamanfaat karajo ang tadi, bagi cek tadi. Ambiak sabik, dong bae manyabik rumpuk gitu. Nah. Memang itu ang bajudi, ang bajudi online, nah. Lalu polisi tantangan ang lai. Ni pai lah lai lah. Cak ang cubo ang tanya salang ka nan lain. Den nak doteh ni, den nak dorenteh lah tu. Eh, ma salang teh, Don? Nak main bana yang ah. Ah, wah, Debi ka salang, Debi, Debi, Debi. Be. Mangang mari. Aduh, kali motor. Hah? Aduh, kali motor. Apa dah aman, dah langkang boleh. Dah aman, dah aman. Dah, ya. Kok lah gilo Debi tu, Don? Aku dikali 500 tu kanai gam, Om. Alah, mah, nya main-main tu lah, pai lah. Ya, biar ndak, Don.